ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 4.1 ngasi neinajagada sidi karino habida mitai mayek mapung mayek maming musum khontoki matangdani mitai mayek alphabets name and pronunciation andi mitai mayek mapung mayek singase maki maming amasung wai amada sinaba matamda setap taptringida kari kari khontok thoi habigi matangduda neinajagada bani hanbe sina ngasi neinajagada sina lesson number 4.1 channel asigi mamingna mitai mayek mitai lol haina kaujai adei mathang mathang neinajrake sigi ahan bagi kalam jida laiba sina karino haiba matamda mitai mayek ki mapung mayek ki maming aduni ani suba kalam da laiba sina karino habida mitai mayek ki mapung mayek sina wahi amada yaw matamda kari khonthok thoi haibada mi che tap tap trimeda somda laiba singa sina khudamni khudamgi yet oi thangba sina mitai londa maming pibani songjina english ta magi manaba maming du pibani maramaduna masi nenejaba sidaida mathang mathang karamba maming tholi amasung magi khonthona karino habdo mathang mathang hajarake an magi sina ko ka kakche en mukana hajage ko na ka khudamda kakcheng english ta en kakcheng haibisi amtang banan toroga hajarake ko na ka kolon sum kak chil yenap se ngolon sum cheng kakcheng en ani subum hajarake samna sa sagol horse amukana hajage samna sa sagol horse ne sagol je magi anam tang togjarake samna sa go on up go lailo sum gol sa gol sagol horse ahum subuji hajarake laina la lapoi banana mukana hajarake laina la lapoi banana lapoi haiba la haiba maplai haiba mapung meki yauba lapoi aje banan togjarake laina la pham ona pho ilon sum phoi phoi la phoi lapoi banana english argana masangda mitna ma maku all ali uchi amagi mamingni maku haje mukana jarake mitna ma wadama oina waya masina bida maku all maku je mukana togjarake mitna ma ko unaku maku all masangda mu pana pa पंखा फेन मukana jarake pana pa पंखा फेन पंखा di akoi humai hai tare english ta फेन haiba फेन ji kaino akoi english ta akoi nusit humdo humjin tongnaba pot aduni फेन harisi पंखा ji bananam togjarake panung pang khau atap kha पंखा mukana togjarake panung pang khau atap kha पंखा फेन sumaina mathang mathang na haiba mapung mai asina wahai amada yaw matamda chatap yawdringa kari khonthok thoi amasung karam karam example lai habido mathang mathang amu hajarake na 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 napa your father mukana hajarake na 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 napa your father hoji napa habise mu pana tawduna upajarake akhang basingna mu kanthok pirga su karisu kaide angang sing khangdeba singi kamtana prama
banan tawudaki habdu pajarake na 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 pa atapa na pa your father amukana jarake na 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 pa atapa na pa your father matangi mu pajarake sil na sa sahi ya mukana pajarake sil har mapung me asina sa sahi ya sahi jong banan toro pajarake sil na sa hook ina lum hi si falling ton rising to matan kona ne jarake sum pavdi yaushalam bani sil na sa hook ina lum hi sahi ya makhamu pajarake til na ta tarbuz watermelon amukana pajarake til na ta til hai mama pungme sina wai amada setab yaw tringaida ta haina pai khudam da tarbuz watermelon edi sanana ba insang pore makalamani sang mathang da mok tarbuz ai je banan amuk tawjarake tin na ta raipun tar bus banapu zilpun bus tarbus de makada rayama sujil ki makada sakai masing lebse apunate punni sine kaino matha tangba mai asiga punsinar kontho meda lay tangna bigda makteni bus haiba matam da ju zil jida makada faina lainam singuse apunate masi kontho meda punse tangna na da na mapung mai na lonsum mai na sina bse lonsum ni khangna gida makta ijabani masidi dictionary khaktangda sijinagani siju dictionary khaktangda sijinagani haibidi wai thona khaktangda mitelonda harga odoina sinagani amukana pajarake tinata raipun tar bus ba una bu zilpun bus tarbus watermelon masangda iro bje mu pajarake khawna kha wahai amada yawbida khajing brown adi singda leiba jiba masamani amukana pajarake khawna kha mapung me ki maming je khaw kawre wahai amada chaitab yawdringaida kari haina pare kha haina pare khudam di khajing khajing haibisina brown haibini adi si banana mu tawjarake khawna kha zil enabji ngolon sum jing kha jing khajing sumaina pagani makhada sarma pi jong tang yeng ji gi sigi matang se rai di rai hari mapung mai sina rai pun hare mapung mai amada pun haptar gadi mapung mai na lonsum oina sijinabani rai pun makhoi sing adi raipun zilpun makhoi sing asidi wahai thangnaw dictionary da oina khangnabada igani haba matang asida ngasigi oinadi mapung mai ki mami mapung mai ta sai tap tap tringaida matau karam tono khonjok thoi haibana bising asi karamna pagani haibidune aduga mitilonda karam karam wahai lei haiba aduga english tana magi wahan thogase artha se karamna haigadege haibadu phungdok sabasina masigidi aroibani mathangda asumna mapung mai asina kontok thok amasung chaitap tawtringaida kai kontok thoi haibade mathangi ani suba amasung ahum suba haibidi fourth amasung fourth 3 da mathang nei na jagani channel asigi maming na mitei me mitelon kaujai channel asibu nung sibi musung subscribe tawbiu mathangi amu upload taw matamda channel asibu yengbiriba khudima amuana unasi channel asida mitelon musung mitei me ki matangda leptana asum mathang sanduk cherakani atopa
ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯅꯠꯇꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤ